Seb mus rau zaj qho, kuv yog yawg laus, qhov pem qhov ntsis zoo kuv seb mus, seb mus rau hnub, hnub coj rau cua, cua coj rau zaj pas zaj qho, ntsej tsis pom hnub no xav ua tij ua nkawm lawm, tseev kam Sab no pab mus tuav lub tes no. Neb ob leeg tuav ib sab na, neb ob leeg tuav ob sab tib si os. Txaj nab nyias hab li no, pom no, txaj nab nyias hab li no, pes nag hmo kuv pes lawm mog no, pes nag pes npaum tej lawm mog. Xav lub pwb khi miab. Puab qhov nyob tau nab lab tes lab mws xwb hauv na los. Lub pwb no tej lawm. Nyab mas thaub, kis nyab ua ntxiv. Kis laim kis thaub na. Tsam no haj lug muaj ib txoj hlua coj los khi rau tau txiv hu plig, pab pab fwm no na, kom ob tug tub tug ntxhais, tug tub tug nyab nram no kom ua lub neej lag nkaus ib yam li tus txiv plig no ntag na. Tus ntxhais tus nyab tseem yau heev na. Peb cov no koj lug tev tam sim no na. Lug na. Qhov me lug tev tus. Los tas sub muab sub zaj sub tub sub tsoos coj mus tua hnub tsoos li kawg pov rau zaj pas zaj qhov, kom ntsej tsis hnov mus tsis keem ntawd lub no. Kuv txav lawm, neb kuv nam txiv txij nkawm mus ua neej, mus loj hab kom mus kaj mus toob hab kom mus zoo xwb lub no, muab qhov tsis pom qhov tsis zoo. Txav coj mus pov rau hnub tsoos li kawg zaj pas zaj qhov, kom txij lub no lawm tod qhov Qhov nyob qhov phem qhov tsis zoo kom tsis ntsib rau neb ob tug ua kwv lawm ntawd, hnub no neb mus loj hab mus qaum mus kaj mus thoob kom mus tau mus zoo. Mam hais txhaj tsis, yus cov lus haj txim tag ntej lawm. Yog dab txiab ntawd los yeej, yog dab txiab ntawd los yeej rub yog cov lus ko kiag thiab. Yeej txiav tsis txawj tu li os. Hais lus tag. Tam sim hnub no zoo hnub no zoo nyuag na, kuv txav no kuv tsis txav tab los ib txhia 20 leej ntsuj duab ntsuj plig ntsuj duab ntsuj hlo, tsis txav plig nyaj tsis txav plig txaj tsis txav plig tsaj plig txhuv lawm. Hnub no kuv txav sub mob sub ntsaj sub taw sub ncha, txav mus pov rau lub coos li kawg kom ntsej tsis hnov mus tsis pum xwb ntawd na mog. Kom kaj ntug tag kis mus loj hab kom mus zoo mus thoob hab kom rov mus kaj lus dlawb mus dlawb lus zoo lawm xwb na. Tsis kom zoo ntawd lauj. Txav mus rau txij kub tawg lawm kom suav dlawg nyob kaj nyob nyob dlawb nyob zoo xwb lauj. Txoj kev cai Hmoob na, ntawm peb Hmoob. Koj zaum kawg no ntag, koj zaum no, ntawm yuav saib yuav qheb muaj plig, nws koj tham na. Qheb yuav qheb muaj ces nws koj tham, tsis muaj ces yuav los ntos lub khob dej kom tseg lawm, tiam sis hu plig lawm ces saib plig puas los na. Tsis, koj haus lub no koj mam li rau mam qhib na. Mas nqaij lawm caws na. Ua li cas yeej muaj haus xwb, kuv yeej tau haus xwb las. Haus lub ko koj qhib yog muaj, kuv yog muaj, tsis muaj, tsis muaj. Yog tsis muaj ces rov qab cev rau tus qub. Tsoom twg tsis tau txav lawm ces yus txav yus. Tsis rov los nyob ua tij, tsis rov los zaum ua laus, tig los ua txij, tig rov los ua nkawm, tig rov los nrog niam, tig rov los nrog txiv. Nkawd tsuj duab tsuj plig mus roob poob rau yam kev yam ncua. Hnub no nkawd sib qawm tau, nkawd tsis ncaj nraim los rau niam rau txiv. Nkawd mus rau sub zoo sub tsuag, mus rau vaj xab xeem li, mus poob qhov twg los tig rov los nrog niam nrog txiv, tig rov los nrog, tig rov los nrog txiv, tig rov los nyob ua txij, tig los zaum ua laus, tig rov los rau hauv vaj, tig rov rau hauv tsev, tig los nrog niam, tig los nrog txiv, los nyob ua txij ua laus txij hnub no rov tod. Laj fab tsis kam mus, toob hab tsis kam mus, hnub no tshaib rov los nrhiav vaj, nqis rov los nrhiav tsev. Hnub no nws tig tub tig kiv, tig niam tig txiv, tig txij tig nkawm, rov los puab cev nyiaj los puab cev kub los rov hauv vaj los rov hauv tsev lawm. Hnub no rov los nyob ua txij zaum ua laus los nyob ruaj ntseb kom tsis sib ntseb. Thov zaum ruaj ntseb kom tsis sib tua ntag lauj. Los lauj, los tiag, los tiag lauj, hnub no tau plig lauj. Tau plig los lawm. Nws hais tias yuav los nyob 200 xyoo no. Tseem hluas ces 200 xyoo li lawm. Koj lub koj qhib koj khub rau tus mus ntov plig na tias nws coj tau plig los qhib muaj kawg. Ces mas cov dawb mas thiaj los. Nyob tod mas, mas ua tod tuaj ha. twb ntaws twb ntoo, pab teem mus. Rau sab ntshav, koj tsis tub li kiag.